Warga asing mengaku rakyat tempatan, kanta terlupa lagu negaraku. Dulu time sekolah pun dah banyak kali lah nyanyi. Takkanlah lupa. Nampak sangat menipunya. Mesti dia ada muka iras-iras dengan Melayu. Cubaan seorang pendatang tanpa izin, parti, menyamar sebagai rakyat tempatan ketika operasi penguatkuasaan dijalankan di sebuah pansapuri di Bandar Sunway Petaling Jaya tidak berhasil selepas dia gagal menyanyikan lagu negaraku. Awak orang Indonesia ke? Tidak. Kenapa menyokong Indonesia? Tidak. Saya sebagai rakyat Malaysia hanya membela anak-anak muda dan remaja. Dan jika anak-anak muda itu di negara mana-mana sekalipun, kita akan buat perkara yang sama. Aku ni mengambil IC biru tu bukan kerana aku nak jadi pengkhianat kepada bangsa. Itu orang cakap aku pengkhianat, bukan. Aku ambil IC biru tu supaya aku tenang di sini, supaya anak-anak aku boleh bersekolah dengan bagus. Jangan. Hai, halo geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Zainal Story. Sebelum video ini saya mulai, gimana kabarnya kalian semua? Semoga semua yang menonton video ini baik-baik saja, dimurahkan rezekinya, selalu berpikiran yang positif dan dijauhkan dari mara bahaya oleh Tuhan Yang Maha Esa. Imigrasi Malaysia murka dengan tingkah laku orang Indonesia yang masuk ke Malaysia secara ilegal ataupun parti pendatang asing tanpa izin, ataupun kasaran katanya itu pendatang haram gitu ya. Kenapa imigrasi Malaysia murka? Karena orang Indonesia ini telah menipu, mengaku menjadi warga negara ataupun warga tempatan Malaysia, seolah-olah dia orang itu hafal dengan lagu negaraku Malaysia. Dan ketika dibuktikan mana lagu negaraku ataupun macam mana bunyi ataupun ayat-ayat lagu negaraku, dia kata lupa. Mana boleh lupa? Sejak kecil-kecil pun dekat sekolah itu sudah diajarkan macam setiap hari berulang-ulang, dan sudah disumpah apabila menjadi warga negara Malaysia itu harus taat, harus ikuti peraturan-peraturan yang ada. Seenak-enaknya hanya mengaku hafal dengan lagu negaraku, terus imigrasi lepaskan kamu saja. Kau ingat imigrasi Malaysia ini bodoh ke? Kita tengok dulu video ini, memang lawak geng. Warga asing mengaku rakyat tempatan, kanta terlupa lagu negaraku. Aku tak tahu dia warga negara apa, tapi kau bayangkan kan, suruh nyanyi negaraku, tiba terlupa. Dulu time sekolah pun dah banyak kali lah nyanyi. Takkanlah lupa. Ya, betul. Nampak sangat menipunya. Mesti dia ada muka iras-iras dengan Melayu sikit. Negara mana lah tu? Aku tak nak cakap negara mana. So cuba korang komen apa pendapat korang. Cubaan seorang pendatang tanpa izin, parti, menyamar sebagai rakyat tempatan ketika operasi penguatkuasaan dijalankan di sebuah pansapuri di Bandar Sunway Petaling Jaya tidak berhasil selepas dia gagal menyanyikan lagu negaraku. Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jabatan Immigration Jafri Embok Taha berkata, Op Megah Jabatan Immigration Malaysia itu disertai 139 anggota immigration serta dibantu 200 anggota pasukan gerakan ARM, 40 anggota Majlis Perbandaran Petaling Jaya, 6 pegawai Jabatan Pendaftaran Negara dan 5 anggota Angkatan Pertahanan Awam. Operasi ni kita akan teruskan secara keterusan dari semasa ke semasa yang melibatkan di seluruh negara. Ini selaras dengan tahun penguatkuasaan yang kita telah kenalkan pada tahun 2025 ini. Dan di antara kesalahan yang kita akan ambil tindakan ialah mereka yang melanggar Akta Imigresen 1963, Akta Pasport 1996 dan juga Peraturan Imigresen 1993. Dan kita juga ada Akta Perdagangan Orang dan Entry Migran 2007. Dan pihak JIM ingin mengingatkan kepada pihak awam di sana
sama ada daripada pihak industri, ahli perniagaan dan orang-orang persendirian ni untuk tidak melindungi dan tidak mengambil mana-mana parti untuk bekerja di premis mereka ya. Dan juga membiarkan parti masuk dan tinggal di dalam premis yang mereka mempunyai hak dan tindakan sewajarnya kita akan ambil pada mereka yang melanggar peraturan dan undang-undang negara. Orang Malaysia itu memang sangat benci kepada parti, bukan hanya kepada orang Indonesia saja. Kesemuanya sangatlah adil. Meskipun kamu hafal dengan lagu negaraku, tapi kalau dokumen-dokumen tak ada, itu bermakna ilegal. Apalah artinya hafal lagu negaraku kalau tak punya dokumen-dokumen yang resmi? Kalau kita pekerja, kita tak wajib untuk menghafal lagu negaraku. Kita hanya wajib beradab dan sopan kepada negara yang kita tuju, karena kita ini numpang mengais rezeki. Sudah syukur-syukur kita diberi lapangan pekerjaan, kita harus mempunyai adab dan juga kesopanan. Jadi tak mudah ditipu dengan hanya lagu negaraku, lalu korang yang kena tangkap oleh pihak imigrasi dilepaskan gitu saja. Saya tahu parti ataupun orang yang masuk ke Malaysia secara ilegal itu risikonya memang tinggi. Kalau tak kena sebat, hukum sebat ataupun dibuang. Pilihannya hanya dua itu saja, dan sebelum dibuang itu pasti dipenjara dulu. Enak-enaknya hanya menghafal lagu negaraku, lalu Malaysia ataupun imigrasi Malaysia melepaskan sebodoh itu ke imigrasi Malaysia. Tak mungkin, geng. Semua itu ada undang-undangnya. Negara di mana-mana pun pasti ada peraturan-peraturan yang sudah diterapkan oleh negaranya sendiri. Bukan karena orang Malaysia itu benci kepada Indonesia, bahkan orang Malaysia ini sangatlah adil seadil-adilnya. Yang di Malaysia, entah itu orang asing, entah itu orang Indonesia, entah itu orang Malaysia sendiri, apabila melakukan kesalahan maka diberi hukuman yang sama. Awak orang Indonesia ke? Tidak. Kenapa menyokong Indonesia? Tidak. Saya sebagai rakyat Malaysia hanya membela anak-anak muda dan remaja, dan jika anak-anak muda itu di negara mana-mana sekalipun, kita akan buat perkara yang sama, kerana kami berani menegur, kami berani mendidik dan membimbing saudara senegara agar tidak sesekali terlibat dalam mana-mana perkara yang boleh menghina ataupun menjatuhkan imej mana-mana individu di seluruh dunia. Itu akhlak kami, itu adab kami, itu ajaran agama yang begitu tinggi dalam kalangan rakyat Malaysia. Tetapi jangan sesekali ambil perkara ini sebagai satu justifikasi bagi perkara-perkara yang telah berlaku selama ini. Insiden hina-menghina, insiden kutuk-mengutuk antara kedua-dua negara ini telah berlarutan, dan ternyata rakyat Malaysia sentiasa mampu bertoleransi, mampu bersikap dengan akhlak dan adab yang sangat tinggi. Buktinya, ribuan rakyat Indonesia yang melihat Malaysia sebagai rumah mereka. Betul. Ribuan rakyat Indonesia yang boleh bekerja dan hidup aman dan bahagia di Malaysia. Itu satu bukti yang tidak boleh dinafikan oleh sesiapa. Itu fakta. Dan sekarang, apabila anda melihat rakyat Malaysia mampu mengangkat adab dan akhlak dan ajaran agama yang begitu tinggi sehingga kami berani menegur keluarga kita sendiri apabila berlaku kesilapan seperti ini, bilakah anda akan bersedia untuk membuat perkara yang sama? Ramai rakyat Indonesia yang tengok video sebelum ini dan mereka menyokong, bertepuk tangan, bersorak. Tetapi hakikatnya, adakah anda juga boleh mengubah sikap segelintir rakyat Indonesia yang masih terus dalam tradisi memaki dan mengutuk rakyat Malaysia? Bilakah kita akan hentikan kitaran ini? Kitaran yang dimulakan sejak berzaman dahulu oleh datuk dan nenek kita, berlarutan sehingga ke generasi kita. Adakah kita ingin menyambung legasi buruk ini kepada anak-anak muda kita? Adakah kita juga inginkan anak-anak muda kita teruskan perkara ini, saling memprovokasi? Tidak. Maka sekarang sudah tiba masanya untuk anda pula berani menegur dan membimbing rakyat Indonesia, warga muda di Indonesia, untuk tidak lagi melakukan perkara-perkara sebegitu. Kerana sudah banyak insiden
Jangan anggap kami tidak tahu, kami tidak mendengar, kami tidak alami insiden-insiden tersebut. Kami tahu. Tetapi kami tidak ingin menjadi mereka yang sentiasa membalas balingan batu. Kami menerima, anda membaling batu, kami terima. Dan kami tidak akan membalas dengan begitu mudah. Kerana itu adab dan akhlak kami. Dan saya percaya ada juga mereka yang beradab dan berakhlak tinggi dalam kalangan anda. Dan tolonglah bersama-sama kita hentikan isu ini. Kerana kita adalah bangsa serantau, bangsa serumpun. Kan negara ni. Dah lama-lama baru kita ambil video untuk tempiskan dia balik. Alan, begini je lah. Ya, kalau kau nak dengar aku ni mengambil IC biru tu bukan kerana aku nak jadi pengkhianat kepada bangsa. Itu orang cakap aku pengkhianat, bukan. Aku ambil IC biru tu supaya aku tenang di sini, supaya anak-anak aku boleh bersekolah dengan bagus, supaya anak-anak aku aman damai, supaya kat Indonesia tak boleh sekolah dengan bagus ke, Nek? Masalahnya dia dah terlahir di sini. Olan. Okey. Jadi jangan cakap, jangan tuduh aku nak mengkhianat negara aku hanya kerana aku nak ambil IC biru. Dan lagi satu aku nak bagi tahu dekat engkau, masa aku memohon kepada kerajaan IC ni, dia tidak ada cakap dekat situ bila engkau pegang ni engkau harus melawan negara engkau. Enggak ada memang. Memang takkanlah negara pemerintahan undang-undang orang cakap negara asal kita. Memang tak ada, Nek. Tapi nenek baca tak? Ada kan disuruh taat setia dengan negara yang baru. Saya taat setia. Kenapa saya taat? Kenapa saya cakap saya taat setia? Sebabnya saya ni tak pernah membuat file buruk baik dekat Jabatan Polis, Immigration, JPN segala macam. Saya tidak ada. Apalagi dekat area kejiranan saya, tak pernah. Itu kata saya tak setia. Lagi satu, saya menunjukkan tak setia kepada kerajaan ni. Saya didik anak-anak saya tidak menjadi mak pet, tidak menjadi mak rempet, tidak menjadi bosia apa segala macam. Apa kena-mengena dengan mak rempet, Nek? Maksudnya nenek cakap mak rempet ni mengkhianati negara Malaysia ke apa? Itu di antara sampah-sampah masyarakat. Wow. Tepuk tangan, memang betul. Mak rempet adalah sampah-sampah negara. Ya. Ya. Itu pasti itu kerajaan sendiri yang bercakap. Yes. Sebab kerana dialah banyak yang aksiden, dia sendiri mati, mak bapak dia yang susah. Apalagi penagih harta ni. Okey, nenek ada hak yang cakap. Apa yang salah? Okay. Apa yang salah dekat cakap aku? Aku dah cakap salah ke, Nek? Saya cakap nenek ada hak tu bercakap. Tak betul kau tepuk tangan. Elok betul kau tepuk tangan. Wah, kenapa koyak sangat dengan aku tepuk tangan? Koyak. Okey, Assalamualaikum geng. Waalaikumsalam. Nah, ini di reaction ini, geng. Seorang yang bernama akaun TikToknya Nenek Tiga Cucu atau dulu dikenali dengan nama Jintan, yang dimana dia dari dulu sangat mengecam kita dan mengatakan kita ialah seorang pengkhianat, ya. Yang dimana dia cakap kritikan-kritikan kita ni hanya untuk memburukkan negara kita. Nek, kalau nenek ini ialah seorang yang bijak, nenek tahu nenek di mana kritikan dengan penghinaan, di mana kritikan dengan pengkhianatannya, ya. Statement nenek mengatakan nenek dah mendidik anak-anak nenek kan, untuk tak menjadi Bosnia, apa lagi lepas tu mak rempet, yang dimana nenek mengatakan mak rempet itu ialah masyarakat nenek. Tak apa, nenek dah, itu hak nenek yang bercakap sebab yalah mungkin nenek dah tengok apa yang berlaku dekat negara nenek ni kan. Tu saya cakap nenek ada hak untuk bercakap pasal negara nenek, tapi nenek tak ada hak lagi untuk mencampuri hal dalaman Indonesia ni, ya Nek, ya. Sebab nenek bukan lagi warga negara Indonesia. Saya masih memegang status warga negara Indonesia. Dan saya masih memilih presiden saya setiap 5 tahun sekali, Nek. Jadi saya ada hak untuk mengkritik. Sebab Indonesia ialah negara demokrasi yang dimana setiap warga negara Indonesia berhak mengeluarkan aspirasi dia. Mengeluarkan bagus, ekspresi betul. dia. Ya, betul. Baik secara lisan ataupun tulisan. Baik secara langsung ataupun dalam media sosial. Ya, Nek, ya. Jadi
selagi kritikan kita ini tidak menjatuhkan sesiapapun, menjatuhkan presiden kita, menjatuhkan DPR kita ya, menjatuhkan pemerintahan kita, jadi saya rasa itu masih wajar. Karena kalau kritikan kita ini udah nggak wajar, mungkin saya rasa orang kedutaan kita yang ada di Malaysia ini melaporkan udah nih ya. Sudah melaporkan kita karena kita sudah memburukkan negara kita ya Nek ya. Iya, Tapi betul. alhamdulillah ya Nek ya. Ada beberapa orang yang dah melaporkan kita di kedutaan, tapi pihak kedutaan mengatakan ini hanyalah kritikan Nek. Ya, Tuh, dengar. pihak kedutaan sendiri yang mengatakan ini hanyalah kritikan dan konten di media sosial ya Nek ya. Dan juga Nenek bilang nenek cinta negara nenek kan, karena tali pusat di sana, uri di sana, darah di sana. Tapi kenapa nenek tidak membawa anak-anak nenek balik Indonesia sebelum nenek apply S biru ya Nek ya? Karena nenek bilang tadi cinta kan ya Nek ya. Dan juga pertanyaan saya Nek, di saat negara nenek ini ya, negara Malaysia nih ya, nenek tinggal nih ya nenek cakap nenek dapat keamanan ya, pendidikan yang bagus untuk anak-anak ya nenek ya. Kenapa nenek tak marah di saat negara nenek ini dihinakan ya di dalam room yang dalam room itu ialah salah satu ataupun dua, salah satunya lah ya yang menghina negara nenek ini. Bila saya tanya, nenek cakap sebab mereka hanya membalas karena kita memburukkan Indonesia. Nek Nek, itu adalah statement yang bohong. Itu adalah statement yang menipu Nek. Ya Nek ya. Jangan mengatakan itu Nek. Karena apa? Karena Kokori itu udah lama Nek menghina negara nenek ini ya Nek ya. Sebelum kita men-stage video dia, sebelum kita membalas video dia, banyak lagi berbelas berpuluh video dia mengatakan pasta Malaysia nih Nek ya. Ya nenek ya, Win Wanur udah lama menghina Malaysia Nek. Ya, jadi macam saya katakan tadi, nenek ialah sebagai warga negara Malaysia. Jadi nenek tolong ya, jangan terlalu barbar Nek, masuk ke dalam room sana, room sini ya Nek ya, bercakap tentang agama, sedangkan nenek sendiri, mulut nenek sendiri pun menghina kita. Bukan main lagi ya Nek ya, mendoakan yang buruk-buruk lagi ya Nek ya. Oke, di sini saya akan memberikan tambahan sedikit geng ya, perbedaan antara kritik dan juga hinaan. Nah, ini memang Indonesia ini negara demokrasi. Siapapun asalkan menjadi warga Indonesia, entah di luar negara ataupun di dalam negara, berhak bahkan wajib untuk menegur ataupun memberikan kritikan. Namanya juga kritikan, pasti mengangkat yang kurang buruk, pasti akan mengangkat yang kurang baik agar diperbaiki. Itu namanya kritikan. Jadi yang pada intinya yang namanya kritikan itu sebuah pembangunan yang kurang baik agar diperbaiki yang ditujukan kepada negara ataupun pemerintah. Contoh macam sistem pendidikan, sistem kesehatan, pajak yang tak masuk akal, dan lain-lainnya. Banyak hal yang harus kita kritik agar pemerintah itu tahu di mana kekurangan sistem-sistem kita ataupun sistem-sistem yang harus dibenahi gitu ya. Kalau hinaan itu sengaja ditujukan kepada orang ataupun oknumnya. Contoh macam hinaan ditujukan kepada pemerintahan kita, presiden kita gitu, ataupun nama DPR kita langsung ditujukan. Nah, itu yang namanya hinaan. Di mana-mana negara kalau dah menghina pasti akan ditangani oleh pihak yang berkewajiban. Olan tadi juga sudah menceritakan bahwasannya dia orang pernah dilaporkan di imigrasi Malaysia, dilaporkan kepada pihak yang berkewajiban Malaysia yang disangka dia ini menghina negaranya sendiri ataupun bisa disebut pengkhianat. Tapi jawaban kedutaan Malaysia mengatakan ini bukan hinaan, ini hanya sebuah kritikan yang dibungkus sebagai konten. Dari sini paham ya, di mana hinaan, di mana kritikan. Hampir sama tapi
berbeda. Jadi jangan salah paham ya. Di mana-mana negara itu pasti ada yang namanya kritikan, dan Indonesia mempunyai negara demokrasi, siapapun boleh bersuara, berhak untuk bersuara, karena juga kita memilih memimpin negara. Nah, mungkin satu tambahan ya. Mungkin orang yang tak paham dengan, karena Olan itu kan udah lama tinggal di Malaysia, suami orang Indonesia, orang Malaysia, tapi kenapa masih mengaku orang Indonesia? Karena dia belum berpindah menjadi warga negara Malaysia. Dia masih memakai paspor visa ikut suami gitu. Visa ikut suami, bukan visa kerja, bukan visa pelancong, tapi visa ikut suami ataupun numpang, makmum lah ya. Jadi Olan itu masih menjadi warga negara Indonesia, kecuali kalau Olan itu sudah menjadi warga negara Malaysia ataupun sudah memegang IC biru, dia dah tak berhak lagi untuk mengkritik Indonesia meskipun dia orang itu lahir di Indonesia. Dari sini paham ya? Kita belajar sama-sama di sini. Apabila ada yang kurang jelas, boleh tulis di kolom komentar, dan apabila korang teringin membenarkan ataupun ucapan saya yang kurang baik ataupun yang salah ataupun bahkan yang kurang sopan, boleh dibenahi. Saya menerima saranan dari korang semua. Saya membuka lapang dada untuk korang semua. Sama kita ini open minded aja, terbuka. Oke? Sekian, terima kasih dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.